عليكم الحبيبات ديالي، خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين هانيين. فيديو جديد تحت الطلب ديالكم اللي قلتوا لي كيفاش تعرفتي على راجلك الفرنسي. داكشي علاش اليوم راه معايا، ها هو جيت باش نقول لكم كيفاش تعرفت عليه وكيفاش تزوجنا وشحال من حاجه. اغيت ستيفان سيبوني، اصلا ما كيخلينيش ندير شي فيديو سيريو. فوالا اللي بغيت نقول لكم اللي اول مره غادي يشوف قناه زهره امازيغ ما ينساش يدير ابوني وسبسكرايب باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. شو دي بونجور. Bien bonjour à tous, salam alaikum au Maroc et à tout le monde, partout dans le monde. Même les Algériens, parce que j'ai des Et les Algériens, pareil, les Algériens, Alger, la Kabylie, Tunisie, Tunisie, tous les Arabes, les Français, ouais. Tout le monde, tout le monde, voilà. Tout partout dans le monde. Tu sais, regarde, oui. Il y a des amis qui ont demandé de faire une vidéo, bon. Comment on s'est rencontrés. كيفاش عرفنا أنا وياه. Tu peux raconter un peu? On s'est rencontrés par le biais de Facebook. Eh oui. Ouais. C'est incroyable, hein, mais ouais. Donc, j'étais sur Facebook et puis j'ai vu apparaître une demande d'amis. Et j'ai vu Zara, mais elle n'avait pas son nom, enfin son vrai nom. C'était un patronyme. Attends, tu veux laisser expliquer en arabe? قال لكم بلا كان في فيسبوك تا وصلت لواحد لانفيتاسيون. سي سا تا روسي اون انفيتاسيون سور فيسبوك. وفيسبوك انا اصلا ما كنتش دايره سميتي، كنت دايره واحد السميه اخرى وكنت دايره غير نص الوجه. ميم جي مي كو لا موitié دو مون فيزاج. Vous voyez pas ton visage. فوالا درت غير نص وجهي وصيفط ليه لانفيتاسيون. اذا انا اللي صيفطته. Et donc ça m'a interpellé. La photo était très jolie, je voyais pas le visage. Donc j'ai répondu, j'ai accepté. Et puis voilà, c'est parti comme ça, sans me rendre compte en fin de compte qu'on allait arriver à se rencontrer un jour, ouais. Ensuite se marier, ensuite avoir un enfant, deux enfants, ouais. Et toujours être ensemble. Avec des fois c'est un peu compliqué parce que Zara, c'est une Marocaine, hein, c'est incroyable. C'est dur, c'est méditerranéen, ça chauffe, ça monte vite en pression. أنا جيت نعاود لكم كيفاش تعرفنا وهو جالس كيشكي عليكم مني. Et comment on est resté combien de temps sur Facebook avant de me voir? On s'est rencontrés, moi je me souviens, c'était le 14 ou le 15 août 2015. Oui, 2015 تعرفنا. Voilà. Ouais. Et وبقينا en contact. Ouais, enfin, on s'est contacté, on a fait une demande d'amis, c'était le 14 ou le 15 août 2015. Bref, les messages. Voilà. Et après on s'est vu par Skype. Par Skype, on avait un problème de son. Ouais. Donc moi j'étais sur mon ordinateur, Zara aussi. Ouais. Mais malheureusement, on pouvait que se voir. On pouvait, donc pour échanger, à part Facebook et écrire, on s'est appelé. J'ai fait tout mon abonnement. J'ai dû faire un crédit. Enfin bon, voilà. دابا راه كيشكي عليكم كيقول لكم اننا كنا كنتعرفوا في بصح تعرفنا غير في فيسبوك. انا اللي صيفط ليه الانفيتاسيون وما كانش عندي لا لونغ يعني كانت عندي شويه ناقصه. كنت كنمشي كيصيفط لي شي جمله كنمشي جوجل تراديكسيون كندير لا تراديكسيون ونرجع نصيفط ليه. يعني ما كانش عندي شي لونغ. يعني المهم انا كان الهدف ديالي هو انني نخرج من المغرب وانني نمشي لفرنسا. فوالا بقيت كنصيفط ليهم لي ميساج، كنصيفط لي زانفيتاسيون على الله. اللي كيقبلني كنهضر معاه، اللي ما كيقبلنيش ما كنهضرش معاه. المهم كنقلب كندخل كندير في الريشيرش اسماء ديال لي فرونسي، كندير ستيفان، كندير بزاف. المهم كيطلعوا لي الاسماء، كندخل لي بروفيل ديالهم كنشوف شنو دايرين، واش اون كوبل، واش سيليباتير، واش معاهم شي صوره ديال شي مرا اخرى ولا. المهم انا كنقول هادشي بالنسبه للبنات والدراري يعني اللي باغيين يتعرفوا على كوار ولا يتزوجوا. المهم انا تزوجت من فيسبوك. فوالا. J'ai rien compris, mais enfin bon. Et donc on s'est appelé en même temps qu'on se voyait. Ouais. Mais alors quand j'ai vu Zara pour la première fois, elle était, j'ai encore la photo, il me semble. Hein. Ouais. Elle avait un turban, c'est comme ça que ça s'appelle. كان واحد pas un. كندير واحد اللعيبه على كتشوفوني بواحد الدريره. Ouais. Noir. Et quand je l'ai vu, c'est la vérité, hein, j'ai fait comme ça. شي قال لكم مني شافني زعر. فوالا. Je suis resté scotché quoi. ولدرجه انه منين شافني اول مره وكنت كنصيفط ليه التصاور كان كيامبريمي التصاور ديالي كاملين وكان كيلصقهم في الحيط. وديك الساعتين راه كان في غوادلوب ما كانش في فرنسا. تيتي اون غوادلوب. Oui, c'est ça. tout à fait. كان في غوادلوب ما كانش في فرنسا. الجزيرة. Le premier
المهم تشوفنا بقينا on est resté combien de temps sur Facebook et après tu étais venu au Maroc à peu près. Une fois qu'on a fait ami, on se contactait par Facebook et on s'appelait régulièrement par téléphone, mais Ouais. bon, c'était beaucoup par Facebook, mais malheureusement par Skype on pouvait Ouais. pas parler, donc quand on voulait se parler, كيعيط لك on التليفون s'appelait, enfin je t'appelais. كان كيعيط Et لك. donc j'ai essayé de te faire venir en Guadeloupe, mais Ouais. c'était compliqué parce qu'il fallait 2 visas. Un Voilà. visa Schengen et un visa pour venir en Guadeloupe, donc c'est un département français, c'était Ouais. différent quoi. Donc Ouais. c'était hyper compliqué. قال لك Et ouais. voilà. قال لكم منين تعرفنا صافي بقينا كنهضروا في سكايب بقينا نهضروا في التليفون في مره كيعيط ليا الا ما كانش عندي كونيكسيون وبصح انا راه ديك الساعتين كانت الظروف قاهره بزاف وانني ابين باش كندير ديك 10 دراهم ديال الكونيكسيون كذا ولكن هو كان كيصيفط لي باش ندير الكونيكسيون وهذاك الشيء المهم كان فاهم راسو كان عارف الظروف ديالي وكان كيصيفط لي باش ندير كونيكسيون باش نهضر معاه باش كل شيء المهم ما علينا هو قال لي المهم هو صافي بغاني وقال لي غادي تجي عندي بغا يقول لي تجي عندي ها غير ستيفان قال لي غادي تجي عندي ومنين قلت ليه اودي راها صعيبه مشى قلب خاص جوج ديال الفيزات دو فيزا وحده من المغرب لفرنسا وحده من فرنسا لكوادلوب حيت انا كنت عايشه في لاكوادلوب بعيده على فرنسا بزاف 9 سوايع في الطياره فوالا المهم من هذا الشيء كامل قال لي ليس طومبي هذا الشيء راه كومبليكي غادي نجي عندك للمغرب ودخل عندي اول مره للمغرب تيتي فيني لا بروميير فوا au Maroc. Ouais, mais en plus il y avait le billet, il fallait prendre le billet de Fès à Paris, et ensuite un billet d'avion Fès, Paris, Ouais. Pointe-à-Pitre en Guadeloupe, et aller-retour. Donc c'était Un peu près de combien? À mon avis, on aurait payé plus de 1000 euros. المهم لي بيي دافيون كانوا بزاف غاليين اول مره غادي يجي عندي صراحه راكم عارفين هما ملي كيخدموا كذا لا السالير ديالهم الاغلبيه ما كيخليوش الفلوس ولا كتجمع ليهم في البوسطه ولا في لابونك ولا شي حاجه داكشي اللي كيجي بالنهار كياكلوا الليل كيف ما كيقولوا المهم ما علينا مشى قطع البيي خصو يقطع البيي باش يجي باش يقطع البيي pour payer un billet t'as fait un crédit c'est ça t'as demandé à quelqu'un non après comme avec Zara on a discuté que c'était impossible qu'elle puisse venir. Ouais. Parce qu'en fin de compte, pour venir, il fallait que je prenne une assurance, que je fournisse mes fiches de paie. À l'époque, c'était un peu compliqué. Et comment je pourrais dire, il fallait que je puisse subvenir à ses besoins. C'est obligatoire pour faire venir des gens du Maroc. Ouais. Il faut avoir les moyens. Et puis, bon, mais là, c'était trop loin et trop cher. كانت بصح كانت بعيده وكانت القضيه غاليه بزاف انه راه غير البي ديال الطياره راه كيتقام بمليون يعني بمليون انك تقطع البي الي روتور وكل مره هو راه شحال دازت عليه مسكين راه تسلف وتكلف وشحال من مره جا عندي شي 4 المرات للمغرب راه غير المشيه ديال المغرب راه جا عندي شي 4 المرات باش يصاوبوا الوراق وكانت لا كالير باش نصايبوا الوراق بقينا كنطلعوا نهبطوا المهم دايره لكم لي داكشي من اطل زاد دوك لي ديمارش ادمينستراتيف اللي درنا يعني قزقزونا بزاف ولقينا بزاف ديال المشاكل رغم السن الفارق السن بيني وبين راجلي ما يعني كنا كنلقاو بزاف ديال المشاكل ولكن كيف ما كيقولوا دهن السير يسير يعني الانسان الا كان عنده الفلوس راه كل شيء كيتمشى فوالا المهم ما علينا من هادشي كامل انا بغيت غير نعاود لكم يعني القصه ديالي انا وستيفان كيفاش تعرفنا وبغيت نشارك معكم اننا كيفاش تلاقينا فازي Pas beaucoup. Donc, à l'époque, j'avais une fois par an, je venais à Paris, ouais. Parce que j'étais président d'une association. Donc, le voyage était aller-retour, Pointe-à-Pitre, Paris était payé. Ouais. Et j'ai profité de cette occasion-là pour dire à Zara, bah, écoute, c'est moi qui va venir te rencontrer, parce que je viens sur Paris, c'était au mois de mars 2016. Et donc, ce que je te propose, j'ai posé des congés et je vais venir une semaine te rejoindre à Fès. Donc j'ai acheté le billet d'avion Paris, Fès aller-retour, puisque j'ai déjà mon billet Pointe-à-Pitre, Paris aller-retour. Donc je suis resté sur Paris et le lendemain de la fin de ce que j'avais à faire au niveau de la présidence de mon association, j'ai pris l'avion pour Fès. Ouais. Mais je ne savais pas, c'était un peu compliqué parce que je me suis dit mais est-ce qu'elle sera là à l'aéroport? Comme on peut
المهم كيف ما قال لكم ديك الساعتين هو كان رئيس ديال واحد الجمعيه وكان كيخدم كان سميتو انيماتور سبورتيف وكانوا كيقطعوا له هو منين كيجي يديبلاصا لباري كانوا كيديروا هما كيخلصوا له البيي ديالو في الاول اول مره خلصوا له البيي ديالو من بوينت بيتر لباري. بوينت بيتر هي واحد البلاصه كاينه في لا غوادلوب. لا غوادلوب هي واحد الجزيره فيها تقريبا غير الكحل تقريبا ولكن دابا راه كيمشيو تما لي فرونسي وكلشي كيدوزو تما عطال. المهم بحال الجزيره فوالا المهم جزيره ماشي بحال الجزيره. المهم غادي يجي عندي اول مره جابات في باريس في لوطيل لا غداين جا لفاس. الحاجه الوحيده اللي كانت كتراود ليه في راسو كان كيقولها ليا وكيقول لي واش تقدري تكوني تما فاس ولا غيضحك عليا يعني ما كانش متيق انني غادي نجي لايغوبور. وهو كان ديك الساعات كان كاري الدار كان كاري طوموبيل كان معول نيشان انه جاي باش يقدم معايا الامور باش نتزوجوا ولكن كان عنده شكوك واش نكون تما ولا ما نكونش تما. تجي وراه جاب لينا الكافي un petit kawa. Voilà, un petit kawa. Donc, Ouais. donc j'avais un doute parce que je la connaissais pas, Zara, à part Facebook et puis et on se téléphonait des fois plusieurs fois par jour. Hein. Ouais. Peut-être pas téléphoner, mais on se voyait plusieurs fois par jour. Ouais, on était en contact tous les jours. Ouais. Voilà. Et donc bah voilà, j'ai pris l'avion pour aller à Fès. C'était le 20 mars, c'est ça hein 20 mars, oui. Ouais. Non, le 12 mars. Pardon. Le 12. Le 12 mars. Je suis resté jusqu'au 20 mars. 8 jours. Voilà, 8 jours. Et donc, ce que j'avais fait auparavant, je m'étais préparé déjà au voyage. J'avais demandé de l'argent à prêter à des amis. Ouais. Parce que bon, et j'avais dû louer un appartement à Fès, dans le centre de Fès. Centre-ville. Ça s'appelait Place Florence. Ouais. C'était en face de la Florence, ouais. C'était dans le centre-ville. Voilà. Ouais. Et c'était au 4e étage, il me semble. C'est ça, ouais. Bon, voilà. Donc, quand je suis arrivé à Fès, j'étais tout bizarre, tout excité, joyeux en même temps. Je ne savais pas trop si elle n'est pas là. Donc on s'était donné rendez-vous à l'extérieur. Elle m'avait dit, écoute, je serai à tel endroit. Voilà, donc quand je suis sorti, j'ai récupéré mes bagages. Et en récupérant mes bagages, quand je suis sorti, il y avait le chauffeur du propriétaire qui me louait l'appartement qui m'attendait. Ouais. Donc on est sorti et puis c'est là où j'ai vu Zara en face. Ouais. Et quand j'ai vu Zara, j'ai posé les valises, j'ai fait mon Dieu, my God, c'est pas possible. Ouais. Elle était avec sa tante. Ouais, voilà. C'est vrai. J'ai pratiquement pas vu la tante, je voyais que Zara. Et elle était encore plus jolie que lorsque je l'avais vue par Facebook. Comme maintenant. Et j'étais rassuré, heureux, rassuré, et je me suis dit, mais qu'est-ce que la vie est belle, parce qu'on voit ça au cinéma. Et là, en fin de compte, c'était vraiment la réalité, la vraie vie. Ouais. Incroyable. Je vous jure, ça s'est passé comme ça. Elle était en face, moi je suis sorti, elle m'a fait un signe comme ça. Je me souviens comment elle est habillée avec un truc dans les cheveux léopard comme ça, ouais. Avec un manteau que tu as encore d'ailleurs, très joli. Ouais. Et donc j'ai traversé, on s'est fait la bise, voilà, on a commencé à machin et tout. On s'est fait la bise et puis on est parti avec la tante, Azara, on est parti le monsieur, à l'appartement directement, j'ai payé, machin, et puis on s'est retrouvés tous les trois en haut. Bon voilà, à toi Azara. J'explique les détails. Un truc de fou. فوالا قال لكم كان خايف انني ما غاديش نكون في لايغوبور ولكن انا كيف ما عطيت له قلت ليه غادي نكون تما صراحه هو كان خايف بزاف. واول مره راكم عارفين شي واحد غريب غيدخل البيي يعني المغرب يدخل لبلاد غريبه راه كتجي شويه بيزا. كان مخلوع كانت فيه الخلعه كان كيقول واش يشوفني ولا ما يشوفنيش. المهم كنشرح لكم شنو قال لكم. صافي خرج من لايغوبور قال لي راكي غتسنيني فين اون فاس تسنيت تما. هو خارج شتو مع السيد اللي مشى كيقلب عليه جاب الطوموبيل ليه باش يقلب عليه نيت مول لابارتمون اللي كاري عنده. شنو المهم درت ليه سيني هو ملي شافني طلق لي فاليز وقع حل فمو ما تيقش اصلا كان كيشوفني في فيسبوك وداكشي ولكن ملي شافني في الواقع زاد اكثر كيف ما كيقولوا الكود فودر سي صح.
صافي مشينا للدار وطلعنا انا وخالتي وهو للدار. فوالا vas-y. Donc pendant le trajet, ben, on s'est regardé beaucoup, on ne s'est pas beaucoup parlé, on s'est beaucoup regardé et je tenais la main de Zara, comme ça là. كيشرح لكم كيف Mais plus ou moins en cachette, comme ça, pour pas que. Voilà. Mais donc, ben, on est arrivé à l'appartement, on nous a remis les clés, et puis on est monté, j'ai déposé mes affaires, Ouais. puis on a été boire un café avec ma tante. sa tante et Zara, dans un café à Fès qui s'appelle le Saint-Germain. Voilà. المهم مشينا للدار وكذا ولا غداينين مشى عند عائلتي اي لو لوندومان. Et donc après, ben, la tante elle est partie, je me suis retrouvé avec Zara. المهم Voilà, pas tranquille, voilà. Enfin bon, il s'est rien passé, hein, j'ai dormi dans le salon. Parce que bon, المهم بصح هو كيهضر معكم قال لكم سا سي ريان باسي سي فريمون سا سي ريان باسي je اونتر نو. suis quelqu'un de bien élevé. هو قال لكم J'ai respecté les consignes. فوالا وعارفني انني مغربيه وحنا مغربيات داكشي ديال التقاليد والاعراف. المهم سميتو هو في الصالون انا في لا شومبر لا غدا نقرر اننا نمشيو عند والدينا للدار باش يخطبني منهم. Donc le lendemain, on est sorti et on est parti à l'agence, c'est ça. Ouais, on a été récupérer une voiture. مشينا لاجونس شفنا طوموبيل اللي كرينا حيت هو كان كاري غير الطوموبيل اللي يجيبو Et من on est parti à مشينا للدار chez les parents de Zara. وكانت الشتا يبلو. tu te souviens C'était le désastre, un déluge, il tombait des seaux d'eau, c'était. وكانت كطيح الشتا وكانت مرات خويا والده ديك الساعات نسيتها مينا اللي تي اكوشي دو سيمو. Ouais, le gamin il devait avoir. Une semaine. Non, un peu plus, une quinzaine de jours, je crois. Mais non. Il est né quand si? Non, c'était une semaine. Ouais, enfin bon. Donc, nous voilà partis à Tala, mais Zara, elle ne savait pas qu'il y avait une autoroute, on a pris une route pourrie. Ah, مشينا على الناسيونال On ما a pris مشيناش la في nationale. الأوتوبيس. On s'est même arrêté à un lac, El Fassi. وقفنا كنعاود لكم بالتفاصيل وقفنا في السد علال الفاسي وكيشوف دوك المناظر وعجبو On a المغرب. pris un monsieur en stop. وخدينا واحد الراجل مسكين وكيعاود لكم بالتفاصيل قال لك خدينا واحد الراجل بقى فيه وخديناه. ابخي مشينا لتهلا شنو اول حاجه مشينا نديروها قلنا ريكوبيري اسماعيل وسي يونس. Alors après ce qui s'est passé c'est que en sortant de l'autoroute il y a eu un contrôle. Il y a eu un contrôle parce que là-bas non bon enfin un détail. Et si vous comment oui donc avant d'aller chez les parents de Zara, on est passé à Tala récupérer ses frères, un par un. Ouais. Alors, ses frères, ils ne parlent pas un mot de français, et moi pas un mot d'arabe. Donc le premier qu'on a récupéré, c'est Smaïn. Ouais. Ensuite, c'est Bal, il me semble. Ouais. Et le dernier... كانوا خوتي في تهلا حيت حنا ماشي في تهلا حيت حنا خارجين في واحد الفيلاج صغير في واحد القريه في واحد العروبيه اللي هي ايت غروشن اللي حدا تهلا. المهم مشينا خدينا خوتي مشينا تقدينا ونيتي au marché c'est ça. Ah oui après on était au marché faire des courses. Ah bon. Bah oui. Après مشينا تقدينا من المارشي وداكشي مشينا للدار. Oui c'est ça exactement. Oui c'est ça. مشينا للدار عند والديا كان ديك الساعتين الوالد باقي حي كانت المهم الوالده ديك الساعتين وكانت مرات خويا والده كانت تما العائله ديال مرات خويا. المهم كنعاود لكم بالتفصيل هو دخل كانت الشتاء هو ديك الساعتين انا كنعاود لكم داكشي اللي وقع في 2015 ولا ما عرف 2016 كنعاود لكم اننا انا كنت متخوفه واحد شويه حيت غيمشي للعروبيه وهو اجنبي اون بليس عندنا بيت واحد كان عندنا بيت واحد ديال السيما اللي كان عندنا لا غير ملي كان عندنا بيت واحد والشتا كلشي فيه يعني كلشي كنجلسوا فيه بداك البيت فيه سدادر بحال اي صالون ماروكان فيه كلشي سدادر والطبالي وكذا وكانت عندنا كوزينه ديال التراب وبيت واحد ديال السيما وكنت انني متخوفه انني زعما توقع شي حاجه المهم ما يعجبوش الحال ولا كذا وهذه بالعكس هو كيف ما داك التواضع اللي فيه وداك الشيء علاش جلاد عزاز عليا مشى باس لمو يديها وبا باس ليه يديه يعني جلس فين ما جلسنا جبنا المجمر كان البرد كانت شهر 3 جبنا المجمر المهم داكشي كامل يعني داكشي اللي كلينا كلاه معانا فين جلسنا جلس معانا فين بتنا بات معانا بتنا كاملين في واحد البيت كل واحد على شداري وهذا الشيء اللي خلاني انا نزيد نتعلق به اكثر واحد الانسان اللي هو متواضع بزاف وبغى عائلتي كيف ما هي وغير الظروف ديال عائلتي للاحسن من نهار تعرفت عليه والعائله ديالي كتغير للاحسن ماشي للاسوء هذا هو. Voilà. Ah oui, alors et
Parle. Ici, on parle. Mais parle, Stéphane. Alors, donc, on a récupéré les frères de Zara dans l'ordre Smaïn, Bab, Younes. Ça y est, tout, j'ai expliqué. Voilà, Mais donc, t'as la maison. ensuite, bon, j'étais bien habillé, hein, j'avais des beaux habits, j'avais des belles chaussures, je me souviens. J'ai le reste. Et quand on est arrivé chez Zara, c'était de la boue. Mais quand je dis de la boue, c'est horrible. Ouais. On n'a même pas pu rentrer la voiture. Donc, on l'a laissé dans la route. Ouais, donc on est descendu de la voiture et le temps de faire à peu près 20 mètres pour aller jusqu'à la maison de Zara, j'avais mes chaussures, elles étaient devenues longues comme ça, larges comme ça, c'était rempli de boue. Je me souviendrai tout le temps. Enfin, bon. Et voilà, on est arrivé, il pleuvait, on est resté 3 jours là-bas, enfin 2 jours et demi, et pendant 2 jours et demi, la pluie, c'était horrible. Et donc, j'ai fait la connaissance de sa maman, de son papa, des petits-enfants, enfin des petits-enfants de ses petits cousins. Comment t'as trouvé ma famille? Des gens très, très accueillants, avec un grand cœur, bienveillants, comme beaucoup de Marocains qui vivent... Même qu'il n'y a pas beaucoup de moyens, mais... Ouais, au moins il y a un moyen, au plus les gens ils sont gentils, ils sont serviables, ils rendent service. Moi, ça m'a beaucoup étonné et surpris, parce qu'ici, dans nos civilisations occidentales, c'est pas comme ça, les gens, ils n'ont pas un grand cœur comme ça, et la famille de Zara, comme Zara d'ailleurs, c'est des gens, ils ont un cœur qui est sur la main. Attends, je t'explique, on a... انتم سمعتوا قال لكم ملي وصلوا تما كان بصح شنو اتيغ لاتونسيون ديالو كيفاش الناس تما عندهم قلبهم كبير واخا ما عندهمش لي مويان واخا ما عندهمش بزاف ديال الحوايج واخا ناس فقراء ناس بسطاء قلبهم كبير. ها هو قالها لكم قال لكم تما ماشي بحال هنا الناس واخا يكون عندهم واخا ما يكونش عندهم ما عندهمش داك القلب الكبير ما غاديش يرحبوا بك كيف ما كيكونوا المغاربه. صراحه هو كيحماق المغرب وديما كيقولها كيقول لك الناس واخا بسطاء كيخلقوا من لا شيء شيء يعني واخا تكون شي حاجه بسيطه يعني كيديروا منها شحال من حاجه وعائلتي تهلاو فيه ورحبوا به بحال ولدهم وداك الشيء هو اللي بقى ليه في راسو وتا هو كيفاش انه يتعامل مع عائلتي وبداك التواضع وداك الشيء حتى انا بقات يعني مرسخه لي في الدماغ وفي قلبي وزدت بغيتو اكثر وماشي بالنسبه للناس اللي كتقول لي راكي مزوجه على الورق وداك الشيء. المهم انا عاودت لكم القصه باش تفهموا مزيان انها راه ايستوار دامور ماشي شي حاجه اللي كيف ما نتوما المعتقدات ديالكم. اي في الاول كتقول انني ندبر على كاوري يخرجني من لا ميزير يديني سايب لي الوراقي تكون عندي لا ناسيوناليتي نمشي لفرنسا نعيش مزيان. ولكن انا فكرت هكا ولكن واحد السيد دار فيك الخير جلستي معاه عاشرت ليه بغيت ليه درتي معاه 2 وليدات راك ديباسيتي واحد الحاجه سميتها الحب ديك الساعات ما كتقدريش. المهم انا ما نقدرش نتخلى على هذا السيد هذا. ابخي المهم ملي بقينا تما ديك 3 ايام مشينا رجعنا لفاس قررنا اننا اول حاجه نديروها ناخذوا رونديفو للقنصليه باش نصايبوا CCM وديك الساعتين غادي نبداو في لي ديمارش ديال الزواج. هادشي اللي كاين وكل شيء لي فيديو ديالي ديال لي ديمارش ادمينستراتيف ديال الزواج الاجنبي راه كاينين في القناه ديالي من حتى لزد شنو داز علينا حتى في تزوجنا وكذا. المهم ودابا نحط لكم لي فيديو ديال العرس اللي درنا عرس في العربيه وركب على الخيل وكذا وهذه. المهم دابا نحط لكم مقاطع من لي فيديو حيت كاينه لا فامي غادي نحط غير مقاطع. سي بون et après on a décidé de se marier. C'est ça. Bon, enfin bon. Oui. Pas dans l'immédiat, mais... On a fait déjà, on a pris le rendez-vous. Non, on s'est dit, il faut qu'on fasse les démarches pour faire le... Comment ça s'appelait? Le CCM. Le CCM, ouais. C'est un... Alors ça, c'est compliqué. Hein. Oh là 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 là. C'est compliqué, c'est beaucoup de papiers à fournir, des originaux. Si c'est en arabe, il faut les traduire, il faut beaucoup payer, il faut... Ça coûte, mais il faut vraiment être courageux et, comment je pourrais dire, avoir envie de se marier parce qu'il y a beaucoup de gens qui lâchent l'affaire. كاينين بزاف ديال الناس اللي كيقولوا هاد لي ديمارش كامله وهاد الفلوس كامله غنخسروا كيخليو. Tout est fait pour qu'en fin de compte, il n'y ait pas de mariage mixte entre Marocains, Marocaines et Européens, Français ou Espagnols ou Belges, hein, peu importe. Mais donc voilà, je suis revenu au mois de juillet. Donc bien sûr après avec Zara on a continué à communiquer par Facebook. Attends. On va...
Donc moi je suis retourné en Guadeloupe, via Paris, avec le mal au cœur, et puis en me disant mais Zara c'est une personne extraordinaire, c'est la femme de ma vie, c'est le rêve de rencontrer une personne comme ça, il s'est réalisé. Je crois toujours que ça existe qu'au cinéma, des belles histoires d'amour comme ça, et puis en réalité, chacun d'entre nous peut le réaliser. Ouais. On avait peut-être une chance sur 1 million de se rencontrer, je dis bien une chance sur 1 million de se rencontrer par le biais de Facebook, en sachant que beaucoup de gens, des jeunes filles, tout ça, elles prennent le Facebook comme ça pour essayer de sortir d'endroits où elles sont. Ouais. Mais Zara, elle a trouvé chez moi quelque chose qu'elle ne trouvait peut-être pas ailleurs, et même s'il y a une grosse différence d'âge, on a réussi à conjuguer, nous mettre bien ensemble. Alors après, on n'est pas d'accord sur des sujets, c'est pas du tout la même culture, mais on arrive à s'entendre, à s'aimer, et à vivre normalement et sereinement, en se respectant mutuellement et avec beaucoup d'amour. Mais des fois c'est compliqué, il faut le reconnaître, mais voilà, on a vraiment forgé quelque chose de fantastique. المهم كيف ما قال لكم يعني لا ديفيرونس لاج راه واخا كاين لا ديفيرونس لاج واخا كاين لا ديفيرونس كولتور انا مغربيه وهو فرنسي وكاين دي سوجي هو كيكون داكور انا ماشي داكور وانا كذلك يعني كيكون بحال اي كوبل كاين دي بروبليم في اي كوبل راه في اي كوبل كاين دي مشاكل صغيورين ولكن راه كلشي كنتفاهموا يعني ملي كنجلسوا كنشرحوا بيناتنا لا ما خصكش دير هذه لا انت يعني كلشي على الحوار راه الا بقيتي انت شاد في خاطرك داكشي اللي عندك انت شاده في خاطرك وراجلك شاد في خاطرو وما تهضروش ما يكونش عندكم يعني صافي انا غنغضب ما غنهضرش معاك كذا وهذه وعمركم ما غتوصلوا غير كتأزموا القضيه وغير كتأزموا يعني ولا ريلاسيون كتولي يعني كيتطور الامر يعني بغيت نقول لكم يعني رغم جميع العوائق اللي لقينا بزاف باش نتزوجوا صراحه كان بزاف ديال لي ديبونس كانوا بزاف ديال لي ديمارش كانوا بزاف ديال المهم ما عرف شحال مشات ليه مسكين كان كيتكلف وتعطيه امو وتعطيه اختو باش انه يكمل يعني باش نديروا الوراق ونديروا بزاف ديال الحوايج حيت كاينين لي ديمارش راه غير الورقه كنا كنترجموها ب 6000 ريال الورقه 300 درهم الورقه وصراحه اش غنقول لكم وغير باش يخرج لينا حيت هو كان مقرر انه غادي يرجع في واحد الوقت باش يخرج لنا لاك دو مارياج نورمالمون كيديروا لاك كيديروا ب 14000 ريال حنا خلصنا عليه تقريبا 250 دولار خلصنا عليه 50000 ريال باش يخرج لنا دغيا باش يمشي يديه معاه باش يديروا عاوتاني لي ديمارش اللي بقاو هنا في فرنسا باش يلتحق به يصاوب لي الفيزا وانا ديك الساعه راه مورا العرس مباشره حملت وكنت حامله وبقيت تما في المغرب 3 شهور يعني كنت حامله وكان كيفكر كيفاش دغيا باش يصاوب لي الفيزا باش نجي عنده نلتحق به قبل ما نولد تما في المغرب يعني بغيت نقول لكم من هذا الشيء كامل راح انا فيسبوك كيف ما نتوما كتستعملوه باش تشوفوا شحال الاخبار وكذا اللي باغي يخرج من المغرب ولا باغي يسهل عليه الله وباغي يدبر على راسو يقلب راه كل شيء ممكن راه حتى شي حاجه مو مستحيله غير خص داك الهدف ديرو في راسك حتى حاجه مو مستحيله هذا راه غير ميساج ليكم خواتاتي الحبيبات ديالي والدراري الخوت اللي عندي عزاز اللي كيكتبوا لي كومونتير زوينين بغيت نقول لكم المهم الفيديو راه باقي بيتقال المهم انا غير بغيت نختصر لكم شويه كيفاش عرفنا وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا بارطاجي واللي باقي ما تابوناش في القناه يتابونا في القناه فضلا وليس امرا وما تنساوناش من لايك نوح عليكم سي بون ستيفان تفضلي في راسكم